Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'du. Kito muliakan guru kito basamo atau kakak dari kami di pondok pesantren, itu Buya Ungku Bismi yang dikenal di siko. Selanjutnya kita hormati para pengurus Hiklat se-Jabotabek, khususnyo Himpunan Keluarga Lubuak Aluang, tapi talatak di Jakarta Timur. Terima kasih tadi mamak kami lah manyampaikan sambutan yang sangat kita butuhkan dan sangat kita pahami tujuan dan maksudnya. Selanjutnya kami hormati tamu undangan, baik bapak-bapak yang barado di lua maupun yang barado di dalam, khususnyo ibu-ibu yang sangat mensemangati acara ini. Mako ribuik je urang Lubuak Aluang. Lai nampak ambo dek awak? Bara urang nampak dek awak, ciek duo? Baa bana awak itu dah. Kalau lah duo beko ambo awak caliak ambo lah duo-duo. Alah, pulang lah. Pertama-tama sekali, Bapak Ibu, mari sama-sama kita mensyukuri nikmat Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, lagi Alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam samo kito aturkan dan kito hadiahkan kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Sakali lai, Nabi Besar Mustafa Muhammad wasallam. Salatullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Ala Yasin. Semuanya lua dalam. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Cukup. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kecek Tuhan awak, kecek Tuhen, kalau urang Ulakan Tuhen. Kalau awak di Sikampuang Lubuak Aluang Ulakan anu ko, Tuhan. Kecek Tuhen. Yo, dek sanak awak tu urang Ulakan stek. Ambo mangaji dengan Buya Ungku Kali Aminuddin Ulakan. Ungku Kali Ulakan tu guru ambo. Ah, kato Allah, "Innallaha wa malaikatahu," sesungguhnyo Allah dan seluruh malaikat Allah, wa malaikatahu, mereka bersalawat akan Nabi. Oleh sebab karena itu, wahai sagalo urang yang beriman, Wahai sagalo orang mukmin, bersalawatlah engkau kepada Rasul dengan sempurna. Jadi, dalil maulud iko, Bapak Ibu, yo, tu Quran. Allah mangajarkan cinta Rasulullah. Allah mangajarkan supayo awak orang mukmin sayang, rindu, kangen, dan banyak basalawat ka Nabi. Baa dunsanak ambo, khususnyo urang Hiklat, lai cinto ka Nabi? Baduo lai sayang ka Nabi? Nan niang-niang lai baakai. Kalau kito cinta, kalau kito sayang dunsanak, baiak nan di lua jo dalam, kito buktikan orang cinta sesuatu, buktinyo acok mangana dan manyabuik sesuatu. Kato Rasulullah, "Man ahabba syai'an aksiru zikruhu." Kecek Nabi, tadanga lua? Mantap, kan bamik lai, Bang. Nyo ni induak kalau bamik, awak nyo ngecek. Kalau ndak bamik, konsentrasi kan? Ah, maaf lah, lua tu, tapi tadanga. Kato Rasulullah, barang siapo yang mencintai sesuatu, kalau nyo suko ka sesuatu, buktinyo acok manyabuik sesuatu. Contoh ko, contoh, awak cinta kapado apo? Kapado galeh awak. Di ma duduak carito awak galeh tu. Awak cinto ka jawi, tantu awak jawi. Jawi tantu. Urang Piaman lah, nanti jawi lah tantu. Kalau carito sadiang mah cinto jawi, jawi, waduh, waduh, waduh. Jawi den, ayo jawi den gere tu. Jawi den, den ulah bana ati ko. Nan diimpau si anu tu kuruih. Alah tigo kali disuntik dek Mentari ndak manganduang-nganduang lah. Mentari handi amuah. Nyo cinto ka jawi, carito jawi. Kalau cinto ka Jokowi, di ma duduak Jokowi hebat, Jokowi berprestasi, Jokowi kini jadi presiden ke-20, hebat presiden awak. Bara periode? Ndak buliah. Tigo periode. Ini balik mah tadi. Ini awak di kampuang ini, mah. Nah, yo bagaimanapun, Bapak Ibu, kito urang Minang, baa bana dalam paruik awak, nan dikalua tetap kambiang juo. Jan awak sakali-kali mamburuak-buruakan presiden awak. Walaupun baa juo presiden awak, eh? Kan bahaso Minang tu manapuak aia di dulang. Awak kecek nyo urang ni buruak, ndak usah. Inyo tetap awak banggakan. Kenapa? Di mata dunia, nyo presiden Indonesia. Oh iyo, Bapak Ibu, urang banyak nan sentimen segala macam. Kalau mau nilai, Pak, ini agak berkeras. Kalau mau nilai, Jokowi ko sangat hebat. Caliaklah kini, caliak Presiden Soekarno, gapuak gagah baru. Soeharto perkasa. Tibo di Megawati, gadang jo bana kunci. Iyo, tibo di SBY, tu nan gagah bana. Tibo di Habibie, sabalun tu, Tuangku Kuniang Lansek. Ah, tibo di baliau ni, lah kuruih. Mah itu mamikian awak tu. Mamikian masyarakat Indonesia. Awak baburuak-buruak aja tadi. Ambo iyo kalian, Bapak Ibu. Ambo ndak mau buruak-buruak. Dek mamikian awak, iyo, adalah hal aku jalan dapat. Karena ini juga awak, tetap awak banggakan. Nyo Piaman, Pak. Oh, nyo Piaman. Ah, nyo mah Piaman, iyo lo, cek itu PDP lah. Nyo kan awak baju, eh, mah. Ah, kita kembali ke persoalan kita. Dasar kaji kita kini mencintai Rasulullah. Nabi kita dilahirkan bulan Rabiul Awal tahun 571 Masehi di zaman jahiliyah. Nabi wak dunsanak lahia di zaman jahil, di zaman ndak batuhan ka Allah, di zaman tidak ado adat dan tidak ado peradaban. Di siko Rasulullah diutus oleh la ilaha illallah. Nabi awak tu, Bapak Ibu, manusia. Tapi tidak seperti kita. Nyo manusia ko, iya, tapi manusia luar biasa. Kenapa Nabi Muhammad luar biasa, Tuangku? Karena Muhammad asal alam. Ah, kata Nabi dalam hadis qudsi, "Ana minallah." Bahaso awak, waden dari Tuhan. Tu bahaso Piaman itu. "Wa alamu minni," dan alam ini semua dari den. Saya dari Allah dan alam ini dari saya. Berarti asa alam dari Nur Muhammad. Kaji buah luang nak, Bapak Ibu, ah. Nyaman main awak lai. Kini Bapak Ibu kawan pangisian, ha, Muhammad itu samo jo awak. Mandanga awak basirina ko sakik kalau yo. Awak kalau salawat, Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kenapa kita panggil Sayyidina Tuanku? Karena beliau lah pimpinan alam. Karena beliau seorang yang sangat mulia, maka pantasnya kita panggil penghulu kami. Tuanku, kalau Allahumma salli ala Muhammad, eh, Tuanku, buliah? Buliah. Cuma bunyi ndak las, wah. Sadang kecek Jokowi je tu alih bapak wak gitu. Presiden itu jo, ah. Jokowi tu kan presidennya, bapak, bapak, Pak Jokowi, Pak. Bapak wak gitu. Acik so tribun bupati, alah bapak, bapak bupati. Bapak, bapak lah wak gitu. Iko adalah pemimpin dunia. Kok basabuik namo je? Kalau Allahumma salli ala Muhammad, arti Tuanku, selamat datang engkau, ya Muhammad. Kadang ado ni sadageh tu. Baru ni jawab kecil. Yang luar tu tadanga, abang anak tadanga. Kalau ni dari buik tadanga. Oke, maaf urang luar. Kadang ambo saking seriusnyo, mamatian mic. Tanang lah, jatah awak nan tadanga dong, ah. Yo, kawan, tadi bisuak ko yo, jan pakai minum kopi ko, yo. Tu, tambah lah duo tigo kali, mah. Pilih tambah ni minum kopi, ah, so salah awak di luar. Di luar tu lalu, lalu, lalu urang, wah, urang hik kan, gimana bahayo, malimpah ka jalanan, gitu. Iyo, mana sayo sakat tu, urang hik lah. Lah, kita caliak Bapak Ibu ya, sejarah kelahiran Rasulullah. ووضعه صلى الله عليه وسلم مختونا مكحلا في حراء الغار والمحراب يجلى. Kalau di kampuang awak, Bapak Ibu, itu jam 12.30, jam 1 dibaco di ungku tu. Riwayat baco rawi ungku tu. Atau tangko, Nabi tu dilahiakan, Bapak Ibu, beliau itu dah sempurna. Nyo lah bagigi, nyo lah basunaik, cek lai, Bapak Ibu, dalam manganduang Aminah ndak seperti urang Lubuak Aluang atau seperti urang Ikrat atau seperti urang Jakarta Timur manganduang. Beda. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamli alama wala siqala. Manganduang ibunya Nabi siapa dia? Aminah. Ndak ado Aminah maraso sakik, ndak ado paruiknyo gamuang jo awak lah. Lubuak Aluang kalau manganduang, apo dibaco? Badatiak-datiak orok. Iyo, mana? Ndak Lubuak Aluang, urang Tiku ado juo, Bapak Ibu. Ambo, Bapak Ibu, urang kelahiran Kabupaten Agam. Kalau urang Piaman disebut urang Tiku. Suku ambo Koto. Ado urang Koto siko? Sanak ambo, ayah urang Piliang ado siko? Bako ambo, urang Tanjuang ado siko? Bako ayah ambo, urang Mandailing ado siko? Kawan ayah ambo. Kiro kito lah dunsanak. Oh, Sikumbang baru tu. Sikumbang tu bisan ayah ambo, Bapak Ibu. Dia ado ji hubungan awak sado ekonyo. Lah maliek, kito caliak Bapak Ibu. Aminah hamil, kito hamil, berbeda. Awak urang biaso hamil, pakai mangidam, pakai gadang paruik, pakai sakik, pakai badarah-darah, eh, lai anak awak. Yo, panah kadang dililiak, eh, anak tu kalua lah. Alah. Iyo. Jadi Aminah waktu hamil apo tu? Ndak ado. Gadang paruik ndak. Baru kau tahu Aminah waktunyo manganduang. Kecek dikit bagantung. Oi, samaso lah Aminah manganduang Nabi, oh, datanglah awalah ganti baganti. Allah sajalah di ateh bulan nan tuo sakali. Allah sampai lah ka Isa, Allah panyuda, panyuda. Pas Tapaso buek lamang be. Ado buek lamang. Ado lo buluah di situ. Iyo, iyo, Mak. Hah? Paralon. Eh, nak paralon tu nak kato gilo. Samaso Aminah manganduang Nabi, datang arawah ganti baganti. Sajak di Adam nan tuo sakali, sampai ka Isa panyudah-nyudahi. Artinya apa? Salamo 9 bulan tu Aminah manganduang, dihadiri oleh Rasulullah. Bulan partamo, tibo Nabi Adam. Kato Nabi Adam, "Assalamualaiki ya Aminah." "Waalaikumsalam ya Abaul Basar." "Wahai Aminah, hari ini engkau hamil, engkau manganduang Nabi akhir zaman. Kok lahia anak engkau bisuak, namokan dengan Muhammad." Iko bulan partamo sanak. Bulan partamo manganduang tibo dalam mimpinyo Nabi Adam. Awak manganduang lai ado tibo Nabi dalam mimpi? Ah, mimpi awak ni. Mimpi dicotok ula. Awak patang digaluang ula ko. Liek muah awak dapek laki sakali lai tau. Tangan lah, itu kama-kama je. Ya, tu mah dia, apolai urang Piaman ko. Awak kalau dicotok ula tu, jadi dapek rajaki je ko. Awak laki awak ciek ko, ko dapek ciek ni, barang kan. Bahayo, Ibu, jangan. Bulan nan kaduo, datang Nabi Idris. Tigo, ampek, limo, bulan nan kasambilan, datang Nabi Isa. Wahai Aminah, ini bulan kelahiran anak engkau. Kalau lahia anak engkau bisuak, wahai Aminah, namokan dengan Muhammad. Lah 9 bulan Aminah, Bapak Ibu. Lah 9 bulan manganduang. Lah 9 bulan. Dicaliak paruik ndak ado gadang. Ndak ado gadang paruik Aminah tu, ndak. Awak kalau 9 bulan, ado baco itu. Yo, bana ndak dapek ndak baco itu longko. Baorok je ndak ado itu tu. Kain saurung je dililit ni. Maengkang-engkang ka pasa, ka pasa. Mangalah ka pasa, lo kok paruik lah 2 kilo ka muko, eh. Naiak ka ateh oto dulu paruik elok rap je tu. Tapi ndak masalah dia. Ini ibu-ibu berjuang. Wakatu itu, Bapak Ibu, di bulan kelahiran Rasulullah itu, bulan Rabiul Awal, lahir Rasulullah ke atas dunia, Bapak Ibu, dengan sungguh keistimewaan. Wa hamidat narun Farisa. Api di Persia, Pak, nan disambah dek urang Majusi, waktu Nabi lahia, lansuang padam, lansuang mati. Kenapa? Karena Nur Muhammad lahir ke atas dunia. Sagalo yang batil, sagalo yang salah, sagalo maksiat hancur, Bapak Ibu. Kenapa? Ada Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Ini Nabi, kini awak lai, Bapak Ibu. Awak kalau lahia, awak kalau lahia ka ateh dunia, Bapak Ibu, nan ka kito caliak usaho induak. Sagalo induak-induak ambo, khususnyo urang Lubuak Aluang Timur dan sekitarnya iko, kalau kito malahiakan seorang anak setelah 9 bulan mangandung dengan penuh perjuangan, Bapak Ibu. Kadang-kadang wakatu malahia tu deh, ya Allah, Tuhanku. Mati je kadang-kadang. Ado ndak manusia nampak dek awak sudah malahia anak mati? Ko ado nan mati ko ndak? Nan tibo ko ado nan mati ko ndak? Ndak, alai ka mati je ko. Ni lah bara umur ni kini? Ah, santa lah tu je ni. Lah 50 umur. Tingga 13 taun lah tu je ni. 63 mati lai. Ya. Sampai urang buek luang kan ado nan tuo-tuo kan ya. Dah mudo sudah lah nya. Dek babadak tadi katibo tadi. Bapak-bapak, ibu-ibu nan di lua jo nan di dalam. Kini kito caliak perjuangan kito. Rasulullah lah lahia, kini awak lai. Berjuang manganduang, berjuang baganak, berjuang manyusui, berjuang manggadangan, berjuang manyabolahan, sampai ka mancarian tumpangan kalau padusi awak. Semua perjuangan ibu dan ayah. Tapi walaupun begitu, bapak-bapak nan di lua jo dalam, ibu-ibu memang manang 3-0 dari awak. Ibu-ibu, sampai ditanyo Rasulullah, "Ya Rasulullah, kepada siapa kami berbuat baik ini, ya Rasul?" "Ummuka, kepada ibu engkau." Sudah tu ka sia lai junjuangan? "Ummuka, ibu engkau." "Summa ya Rasul, seterusnyo kepada siapa nan katigo, ya Rasulullah?" "Ibu engkau." Buek baiak tigo kali ka induak. "Yang kaampek, ya Rasul?" "Abuka, baru ka ayah." Ibu-ibu memang juara satu. Sampai-sampai Nabi mangecekan, "Al-jannatu tahta min aqdamil ummahat." Baramulo sarugo, baalah baramulo talatak di bawah talapak kaki ibu. Ko ibu-ibu, ah? Ko sarugo talatak di bawah kaki awak. Tapi jan gadang sakali doang. Berarti awak punyo sarugo tu, ya. Kenapa Rasulullah sampai mengangkat ibu seperti ini? Memang kenyataan dan fakta, Pak. Memang ibu juara. Memang ibu seluruhnya. Ibu yang manganduang. Coba tanya Allah. Lah padusi manganduang, laki-laki ado manganduang? 1-0. Ibu-ibu malahian, laki-laki ado malahian? 2-0. Ibu-ibu manyusuan, laki-laki ado manyusu? Manumpang manyusu. Ini boleh atau enggak boleh? Tapi jangan taruh ya. Ungguh lo anak. Tapi hati-hati, ibu, sagalo kito, jangan remehkan ayah. Tanpa keringat seorang ayah, tanpa usaha seorang ayah, ibu tidak akan berair susunya. Kito memang melahirkan ibu, kito memang manyusuan ibu, kito memang manggadangan ibu, tapi jasa seorang suami jangan Anda remehkan. Tanpa usaha, bantiang tulang, peras keringat, oh, di kampuang sampai mamanjek paruak, mamanjek kabiek. Yo, yo, kasuik diangkuik baruak dipanjek, eh. Kato kabiek. Yo, baruak tu sudah panjek kabiek. Salah saketek tu awak lo disakar. Maaf, hanya lah itu kan salah sabuik sabananyo. Iyo, bana babahayo si laki, Pak. Tapi di Jawa Timur, ambo yakin ado baruak-baruak tu, Tangku. Ah, baruak ah, siko kambia panjek tu. Hotel tu nyo nampak ado 40 tingkek tinggi tu. Ndak bisa dipanjek jo baruak, eh. Ambo caliak-caliak kini di Jakarta ko, yo, bana lah tinggi-tinggi. Ambo lo kalah hotel di Madinah nyo, Mbak, Mbak. Nah, ini seorang ayah. Kadang-kadang mau ibu ya, demi kito padusi, wak, demi anak, ayah ko kadang-kadang rela ndak sumbayang. Mano sumbayang jo? Sumbayang ado ungku ko, nampak di ungku ko anak kuliah kecek. Sumbayang ado ungku ko, bisuak ungku kuliah sakian nan buah. Oh, umah nan jano bawa kontrak tu, wak. Nak mani bawa kontrak tu, mambayia kontrak. Urang-urang ko, alhamdulillah, lai ndak ado mangontrak nasi ko, ndak ado gati ko. Lah punyo kontrakan, lah punyo oto. Ulang nampak ambo di Sukabumi tu, panuah oto Innova tu lah tu. Jua oto Innova tu lai sadakahan ka ungku lai. Ha, lai. Payah oto ko sampik jalan tadi kami, bakali lah macet tu. Oto sansai je siko sabalah. Nah, ibu-ibu yang menghormati, apak-apak, pemuda dan pemudi, khususnyo lah Hiklat, Satuan Lubuak Aluang Timur. Iko namo memang iyo agak ancak, Hiklat. A ko, T ko Timur, eh. LA ko Lubuak Elong, Lubuak Aluang Timur. Nah, ini Bapak Ibu yang kita caliak bana. Perjuangan seorang ibu. Perjuangan seorang ayah dibanding seorang ibu, tangko. Bantu ayo ibu tigo kali ayah, tapi tanpa ayah. Yang ibu, tanpa suami, ibu-ibu tidak apa-apa. Bahkan seorang wanita tidak boleh masuak sarugo ronduak. Suah sarugo induak, wah, ndak buliah masuak sarugo sorangan lai doh. Yo, ancik lo. Ini susah, ya. Kata Rasulullah, tidak boleh seorang wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Nah, itu lo tak kalabihan laki-laki, Bang, ah. Kecek awak, awak manganduang, awak punyo sarugo di bawah kaki awak, kecek awak maksudnyo apo? Sarugo di bawah tapak kaki ibu, artinya reda ibu. Sehebat apapun amalmu, sakayo apo juo awak di dunia ko, satinggi apo pangkek awak, kalau ibu dan bapak tidak reda, Allah tidak reda. Ah, kata Nabi, "Ridallahu fi rida'il walidaini, wa sukhtullahi fi sukhtul walidaini." Reda Allah talatak di reda duo urang ibu bapak. Sukhtullah, marah Tuhan, banci Tuhan, talatak di banci ayah dan ibumu. Ambo yakin, Bapak Ibu, walaupun awak lah tuo-tuo nan kini, awak ka lai baayah lah. Tuan niang je ko, lai awak baayah. Uni bahan niang je ado ayah ni. Kan cepek je. Baju anak mangarati lo, so aman nanti. Kan manuang je mancaliak. Iko lo bantuak Tuanku Muhammad Arif Fakir ni. Dicaliak foto yang mana gagah bana. Kiro dicaliak asli iko lo bantuak kiro ni. Iyo, itu kan cengang nampak lo. Caliak di YouTube gagah bana, kiro asli lah. Seseak itu. Oke, kita lanjutkan Bapak Ibu. Tujuan ambo lah, bagaimana kita maingek jaso ibu. Kini Bapak Ibu kito di rantau urang, 60-70% induak awak di kampuang. Ko, induak awak lah maningga ko. Walaupun lah maningga, walaupun hiduik, namun kito urang Lubuak Aluang, khususnyo nan ado di siko, tetap terbuka kesempatan untuk berbuat baik kapado duo urang ibu bapak. Awak kalau mancubo, anak, cubo murah. Ambo, Tuanku baanak, ambo lah baanak lo, rumah ambo lah. Yo bana babahayo. Ah, ko lah, ko hari jam 10 ko, ah. Ah, jam 10. Jam satangah 11 ko, cek awak, abak e rumah. Abak e ka lapau. Ano lah, wang ayo. Ano lah, nak. Cari lah, nak, lah, satangah 11, iyo, abak ang takama-kama. Abak e lapau. Ah, karajo iko mode, bagi urang Piamang ko mangantau di Medan tak katuju, di Jakarta, di Bandung macam ni tak katuju, di Batam. Kalau pakai kacamato, bantuak ubili sakik tu. Itu jo dikacu ni. Iyo, ado sanak ambo, baiak nan mudo nan tuo. Kalau zaman kini ndak ado wakatu untuak itu doh. Ko panik urang ko. Ndak dapek bakoa makan babi tu ndak rasuah. Yo kan itu lo model lo. Ha. Iyo, tapi nyo kacamato lah tuo tu. Ampun lah kau je. Tenang, azan. Hayya 'alas shalah. Dia taruih. Agak je ansu je lah. Semua ansu je lah. Lain tu, awak itu hobi awak. Lah tu sajak di kampuang lah biaso bakoa. Eh, Pak, Pak, ambo ndak lagi. Ko bakoa, bakoa lah. Ko badomino, badomino lah. Main chip, anu, main kini tu, nan di HP tu. Ampok-ampok bersih, buek lah. Tapi ingek, kana iduik ka mati di sana. Iduik ka batuka jo mati di sana. Dunia ka batuka jo akhirat. Ko ambo ndak dulu, bro, Tuan. Kalau iko bantuak urang ikhlas. Ndak ado nan ka lamo, bro. Iyo. Nan ka lamo, hiduik gagu ambo jo. Antu, ha, ha. Kalau banyak sakik gulo nampak dah, bro. Zaman kini sakik gulo, asam urek, asam lambuang, asam kalera. Sado alah, panyakik. Lah lauik lari ko dah. Kalau mangaji lagi salah sabaleh. Tijo sabaleh salo. Tijo duo baleh salo. Diambuih ndak? Kami, awak agak jadi ma awak namo tadi ko, ah? Dari ma awak tadi? Sukabumi. Sukabumi ma namo tu? Ah, kami dari Sukabumi, Ibu, wah, 2 jam satangah macet tu tadi tu. Tapi dah lah, Bebo, walaupun lambek lah kami tibo, kali ndak bangih lah kami dah. Siang lah bangih, mancari ambo buliah pulang dulu. Tapi tingga di sadakah lo, Bebo. Awak dah bangun ko, ndak amuah iko je tampek urang mah. Iko, ah, sabanyak ko urang iklan, saiko tampek. Ah, rumah kayu lo, Bebo. Taun katigo ko dapek yo nak iko le, Mai. Ado perkembangan, minimal tanah lah. Tanah di siko sameter ado 2 juta, Mak. Labiah. 2 juta satangah lai. Murah caro iko ni. Kalau ado tanah kito bali je sameter sorang. Nak bayar le doh. Kalau model ko bak cek mamak tadi, kalau ka ateh samo balaki, ka bawah samo baluhun, sameter 2 juta, 2 juta satangah tu apo? Kalau kanai nasi tu 2 jam salasai. Kalau kanai nasi lah. Iyo, kalau manggaleh talakuang tu ampek pasang talakuang tu je tu. Awak siko manggaleh tu nampak namonyo. Manggaleh, galeh baju ko, galeh pakaian, pakai grosir. Anak dulu punyo kontrakan ge banyak barang ado ko. Ado, ado tanah bara meter, 1000 meter, dan 2 meter. Model itu we caronyo. Tunggu lah, ambo satoloi ko kalau ambo sinan siko. Kalau siko ambo jadi menteri pulau gampang. Ko tenang lah. Ambo, mak, ambo nak awak buat lah. La ilaha illallah. Nah, kambali ka persoalan kito, liek bapak-bapak, ibu-ibu, nan di lua, jo nan di dalam, umumnyo ibu sanak yang hadir. Kalau takana dunsanak, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Insya Allah, nan buruak-buruak tu kito tingga. Ansua jan sado nan tingga. Contohnyo awak bakoa laki jam 11. Ha, tu isok bakoa laki jam 10 aja. Ari jam 10 anak dia manangih. Ha, apo lah? Ibu rumah dicaliak bini yo bana. Yo bana lako, hai. Anu lalok, bana. Baa ka lalok dia, yo caliak dia, yo kosi buyuang. Ha, bantuak, eh, ha. Anu lalok. Ah, pulang lagi. Komi waden lo lah. Ha, cubolah dek jo. Anu aja dek. Anu nyuli, anu nyuli. Anu aja dek. Kode apa-apa tu. Ndak anu ah, ndak anu ah. Dalam dia sok tabek tu, Bang. Pamandangan tu agak cibuk, ah, tu bantuak udah. Baru bawa anak barunyo, alah basusu tapek. Iyo mangangaknyo mungkin ah, dipacilin ah. Mungkin tu ada tagampuak se. Ada mirin duit dengan tu bantuak apa, ah, enggak boleh. Darah dagingmu dari air susunya. Darah daging kito, Ibu, mangalir air susu bunda tercinta. Maaf, kini kacak langan lah bak langan. Kacak batih lah bak batih. Awak lah si anu kacak urang. Kok di Jakarta awak ndak ngontrak, ya. Pulang awak lah pakai oto mewah tu. Ndak takana jaso imbuang. Ini berbahaya, Bapak Ibu. Sakayo aju awak, sagancak aju awak, kalau induak tidak reda, tunggu kesusahan, tunggu iduik bagaikan karakok mamanjek batu. Iduik sagan mati ndak lamo. Bahayo, Bu, kalau induak awak jo ayah awak di kampuang kecewa. Imbau sagalo perantau Minang, khususnyo urang Lubuk Aruang Timur. Pastikan anda membahagiakan induak anda, terutama laki-laki lah. Oh, laki-laki ko ndak tantu nakal ko, oh, mak. Sajak e lah babini. Anak induak itu ndak takana-kana deh tu. Bini tu jadi kaji manusia malam. Iyo, di usahawan, eh. Iyo, bae ko, awak lah jatuah cinta bana bini awak ko, jo bantuak di Sinasari tu. Kadang-kadang dicaliak bini tu bantuak antu tu, eh. Ambo ko kalah induak, eh. Allah menggariskan, "La tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsan." Nomor satu Allah dan Rasulnya. Setelah itu, ibu dan bapak. Istri ko nomor 70 ni, Uri. Wah, kalau ada ibu-ibu jan ibo roti ya. Tahu ibu ndak, kami laki-laki ko nikah jo ibu lah gadang. Sato awak manyunaik ane. Banyak ni lah ni. Tadi kan ibu lah buangkek, kini lah laki-laki baliak. Awak dapek dek awak suami tu lah gadang, kadang-kadang marantau nyo lah bausaho. Lah sakolah, lah sarjana dek ibu eh. Kini nyo lah gadang lah nikah jo awak. Dapek usaho umah, umah wak di ibu eh. Bali oto, oto wak. Bali ladang sawit, ladang wak. Kok baranak, anak awak. Hati-hati, ibu-ibu. Gara-gara anakmu, gara-gara harato kamu, gara-gara apartemen nan ibu eh, nyo lupo ka induak eh. Hati-hati, kalau lelaki dek mauruih bini, lupo ka induak. Tunggu waktunya. Iyo bana, sajak baumah ka si kabu ndak takana-kana pulang deh. Iyo bana itu jo nan diuruih taruih. Pulang jo oto tu. Ah, manumpang induak eh, ndak. Ah, bukan mau, ayo, ah. Oh, ma lah ka Sungai Limau, ah. Alah, lu dek Piaman tu mana? Iyo, ma, manumpang den, ma, den ka mambali ubek, cenah, pasa Piaman, ma. Tunggu lu, Mak, wak kecek an dulu kami nan tu, Mak, ka bini den. Baiyo lu jo bini dulu, ka manumpangan induak eh. Ah, urang eh. Ado bini ko lah tahu lah. Ka ma, Mak, tu dah. Nyo saya, beko mutah eh. Oto baru induak udah lo batumpangan. Oi, laki-laki ko dapek bini tak karo. Lah tukar ni. Kami ko punyo ado triknyo. Partamo bana lo, piak. Ibu jan bangih, ya, Mak. Ibu, kalau ado suami nan ndak pernah mancaliak induak eh, tolong ingekan. Dak. Partamo tibo di kampuang tu ndak pai rauni dulu, Pak. Kok mau tibo di kampuang rauni ka Pantai Mandi Padang, rauni Pantai Arta, rauni Pantai Kata Pariaman. Induak eh, etek eh, apak eh, mak umiang eh, mak itam eh, nan diliek eh, nan diliek eh, kawan eh. Iyo kan? Nah, keluar lah. Apo indak? Alah, basobok tu baru gerogen. Lah ilang ibu jo gatuih, ndak takana mak umiang, ndak takana mak etek, ndak takana sanak ibu, ndak takana sanak bapak. Baa kok kawan samo sakolah nan baliak dulu. Kan ndak baminang bapak itu. Sabananyo kan nan induak dulu. Sudah sumbayang induak, etek, mak umiang, mak itam. Baru beko ari nan ka-10, baru kawan samo sakolah. Woi, nak, baru tibo ari partamo, kaduo lah, rauni dulu. Samo sakolah nan diliek lo. Induak eh nan kana baduo bagadiah jo induak eh. Ndak ado caliak lo. Baduo bagadiah jo ayah eh. Ndak takana dek lo. Anda salah. Salah kito, bapak-bapak dan ibu yang berhormati. Tu baa caro nan itu. Hari ini, ambo hadir di Jakarta Timur ko, Bapak Ibu, khususnyo urang Minang. Sakabo. Alah, pas. Bisuak, Bapak, kalau ado suami ibu, ndak mau mancaliak induak ibu nyo tugas. Kalau ndak dek karano awak ndak taliak induak lai, atau awak nak managahan, wahai laki-laki, tolong tunjuakan piak. Kalau awak urang Piaman ko basupiak tu ka bini lah pernah sayang. Sancak-ancak ko piak. Satenjak-tenjak induak den, saitam-itam induak den, sakuruih-kuruih induak den, sabansaik-bansaik induak den, saino-ino induak den, labiah santiang pado kau lai. Cubo laki-laki, bisa induak dituka? Kalau bini induak, bisa induak dituka? Kalau bini bisa dituka? Laksanakan. Yo, kalau model tu, kulikek eh. Iyo, Mak. Kadang-kadang awak badunsanak ka dicakak eh. Awak jo manolong kamanakan ka ditagah eh. Maagiah nan picik ka induak, tibo induak awak di Jakarta Timur, lah panjang muncuang. Dek a kau, dek a je. Amak eh kami maling buku tu pakai pitih, songkoi, sagalo macam, malindang aja. Panjunan bibia. Iyo, bana-bana eh. Kalau induak den ko kama je ko ndak bisa tukar, Pak. Kama jo pai ko tetap induak awak. Kalau iko bantuak manusia apo? 10 buah kali sarancak ko sabanta mancari nyo, Pak. Tapi kalau induak kama dicari tu kan. Kama dicari tu kan induak waktu nyo, Pak. Eh, insya Allah induak, dunsanak ambo saudara ko. Tolong ingekan suami awak. Kadang suami awak tu yo dek fokus maosoan anak awak, fokus maosoan awak, ndak taliek induak dek lai. Kadang lah 2 tahun ndak pernah bakirin doh. Maupek je tu, payah nai duit di Jakarta. Ma ndak ka payah, induak bana nan ndak tatalepon, induak bana nan ndak rila. Ah, cubolah cari, kalau agak payah. Payah duit. Rasio kecil kurang dari induak. Cubo, pampalu korbankan pitih 450 ribu untuak ongkos transport pulang. Manga ko mintak doa induak. Doa namo, Mbak. Payah bana. Mua minantu amak ko lah mulai lo ba-video call jo mantan dek amak. Ah, tolong doa, doa induak ndak pitih lah, ndak jawi dijua lah. Pulang kampuang, ah, ado jawi mah, jual. Ah, dijua lo jawi induak, eh, itu dulu kamot. Ah, 2 tahun abih jawi, ah, kambiang lo jua. Labiah kambiang, ah, kambiang sapadan lo bagadai lai. Alah, mantau ah, namo itu, Pak. Ah, dah. Oh, kami ko kadang-kadang nasib barapek tu. Walaupun bagaimanapun nasib anda, yang reda ibu bapak nomor satu dunsanak yang. Baru sanang boleh awak muliakan induak awak. Tu baduonyo lai sayang awak ka induak awak. Kalau lah maningga, lai ado basadakah lai. Lai ado batahlilkan bagai. Alhamdulillah. Oh, tahlil tu haram tu, Guru. Bagi siapa? Bagi urang nan indak mangaji. Kalau awak mangaji, Bapak Ibu, urang maningga itu mengharapkan pertolongan orang yang hidup. Induak maningga, ayah maningga, Mak Itam maningga, Mak Uniang maningga, guru awak maningga, bacakan kalimah la ilaha illallah, sedekahkan atas nama dia. Urang ka mambangun ko tong kuak, ka mambali tanah, ha, bisuak bali tanah bara sameter, 2,5 juta, ateh namo induak ambo sameter. Ah, di siko baru Allah bukakan pintu rezeki. Kenapa? Induak jo ayah lah reda. Kalau induak jo ayah ndak reda engkau, hidup anda akan susah. Awak lai kayo jadi engkau, tapi hidup tidak berkah. Salasai kaji ciek, kana-kana bana, Bapak Ibu. Nomor satu dalam hidup, ummuka, ibu engkau. Sudah tu kau, ibu engkau. Sudah tu siapa lagi? Ibu engkau. Ado sejarah hebat, kan? Ini sampai wakatu nanti. Panjang, Bu. Ado namonyo, Bapak Ibu, di zaman Rasulullah namonyo Uwais Al-Qarni. Ko acok carito nungku jo Ustaz Kewa, pi awak lupo. Uwais ko, Bapak Ibu, iduik di zaman Rasulullah, tapi ndak pernah sobok jo Nabi doh, Pak. Sahinggonyo Rasulullah di akhir hayatnya, kecek sahabat Umar, Usman, Abu Bakar, Ali. Wahai sahabatku, setelah aku tiada, kecek Rasulullah, engkau kalau bertemu dengan Uwais, Awis Al-Qarni, kalau bertemu engkau dengan Awis Qarni ini, Uwais ini, sampaikan salam aku kepada Uwais Qarni dan minta doakannyo. Sahabat heran, siapo Uwais Qarni? Kalau basobok engkau saindak aku nanti lai kecek Nabi jo Uwais Qarni, sampaian salam ambo kanyo dan minta doanyo. Kato Nabi ka sahabat. Sahabat heran, sia bana Awis Qarni ko? Masa Rasulullah bikin salam kanyo? Setelah itu, Bapak Ibu, meninggal Rasulullah. Tibo di Khalifah Abu Bakar, ndak jo basobok Uwais. Akhirnya, di Khalifah Umar bin Khattab, tibolah kafilah dari kampuang Uwais ko, pai manggaleh ka tanah Madinah atau Makkah, Arab. Dalam hal itu, Bapak Ibu, Awis Karni ko nyo, kalau bahaso kini, atau tukang ojek, tukang pambantu. Pailah nyo jo kapilah tu, Bapak Ibu. Dengan syok kapilah, urang kapilah ko rombongan manggaleh. Nyo pai manjadi upah manjago kambiang atau manjago galeh urang ko. Akhirnyo tibo di Makkah. Capek carito, wakatu tu Rasulullah lah maningga. Dan kafilah ini dijamu di urang Makkah. Nan Awis ko, Awis Karni, ndak pai doh, tingga di lua mancaliakan galeh kabilah atau mancaliakan kambiang urang tadi. Akhirnyo, wakatu ka makan, batanyolah sahabat, "Di antaro kalian nan tibo ko, adokoh yang barnamo Uwais?" "Lai, wahai sahabat Rasulullah," atau Umar bin Khattab. "Mana dia?" "Nyo jauah tu aman manggubalo kambiang kami." Kato Umar, "Japuik Awis." Namun, dia pero dikaja dek Umar Awis. Caliak Awis ko, Bapak Ibu, baju compang-campiang, kuruih, miskin bansaik. Ditanyo dek Umar, dek sahabat, "Apakah engkau Awis Al-Qarni?" "Benar." Kato sahabat, "Uwais, Rasulullah bakirim salam kapado engkau, ya Uwais." Manangih Awis Al-Qarni. Manangih. Setelahnyo manangih, ditanyo dek sahabat, "Kenapo engkau, wahai Awis, wakatu Nabi iduik, baa engkau ndak pai ka Makkah? Baa engkau ndak naiak haji? Baa engkau ndak silaturahmi ka Rasulullah?" Ah, kecek Awis Qarni, "Hati ambo satiok ari ingin batamu Rasulullah. Satiok ari ambo nandak ka Nabi mah, tapi baa magane, induak ambo lah tuo. Kalau ambo pai manamu Rasulullah, sia nan manjago induak ambo?" Mako Rasulullah, Bapak Ibu, Rasulullah yang Awis itu, seorang laki-laki yang memuliakan induak. Agak Awis ka sahabat, "Kalau pai ambo manamui Rasulullah, minta izin ambo ka induak ambo, diizin mah. Tapi nan ambo pikian, kalau ambo pai, sia magiah makan? Kalau ambo pai, sia maangkek mandi?" Makanya, Awis mamiliah ibunyo, samintaro nan nomor satu tu Rasulullah. Biar ndak bertemu dengan Rasulullah, asalkan nyo bisa manggumbalo induak e. Maka Nabi dapek sinyal dari Allah, mako Nabi bakirim salam ka Awis dan manyuruahkan sahabat minta doa ka Awis. Ah, permasalahan contoh, seorang lelaki yang sangat mamuliakan ibunya dan tiket sarugo untuak urang nan mamuliakan induak. Kalau induak awak stroke, kalau induak awak lah, apo baso kampuang tu? Didik pikun tu. Apo baso kampuang tu? Didik. Jangan Anda remehkan dia. Nomorsatukan dia dalam hidup Anda. Tolong, wahai urang laki-laki, wahai urang padusi, induak kalau saiki, ini tiket untuk surga. Kalau engkau akan manggubalo induak dan mandapekkan reda dari la ilaha. Ulang baliak, la ilaha.